Dios, por esta juventud. En la juventud que no se pierde, en la juventud que no abandona, en la juventud que no es olvidado, Dios, para que por eso en esta noche nos aquí, Dios, delante de ti, nos hemos presentado para pedir perdón por nuestros pecados, pero también nos queremos despejar nuestra vida. Hoy queremos comprometernos contigo, Espíritu Santo, para conocerte, para amarte, para tenerte en nuestra vida, no solamente como un tema más, sino como una realidad en nuestra vida. Dios las ha reservado para nosotros. Y una cosa que decía mi hermana Leti es que solamente si tú quieres, secundario, joven, intermedio o adulto, porque Dios no forza a nadie y tampoco está obligándonos Dios a hacer estas cosas. Por eso te invito a que entonemos este canto y que meditemos en lo que dice esta letra, porque la realidad es que Dios ha venido a este país, pero no ha venido Dios para condenarnos, sino para que seamos salvos por medio de Jesucristo. Vamos a poner este canto.
That's